Dünya, nükleer bir savaşın eşiğinde. Sirenler çalıyor, panik içindeki insanlar sokaklara dökülmüş ve geri sayım başlamış. Tam o anda size bir teklif geliyor. Her türlü lükse sahip, yeryüzünün 90 metre altında sizi 10 yıl boyunca güvende tutacak bir sığınağa girmek. Ama bir şartla. Geri kalan herkesi, yani insanlığın %99'unu dışarıda, kaçınılmaz bir kaderle baş başa bırakarak. Kabul eder miydiniz? Zenginliğinizin bedeli insanlığınızı kaybetmek olur muydu? İşte Netflix'in El Refugio Atomico, yani Milyarderlerin Sığınağı dizisi tam da bu rahatsız edici sorunun ortasına atıyor bizi. Ve bugün bu lüks kıyamet sığınağının derinliklerine inecek, kapılar kapandıktan sonra içeride yaşanan ihanetleri, yalanları ve akıl almaz planı hep birlikte ortaya çıkaracağız. Hikayemiz Max adında genç bir adamla başlıyor. Max, zengin bir ailenin çocuğu olmasına rağmen hayatı pek parlak değil. Çocukluk aşkı Anna'nın ölümüne sebep olduğu bir kaza yüzünden 3 yıl hapis yatmış. Zengin bir milyoner olarak girdiği hapishanede hayatta kalmak için para ödemiş, parasız kalınca dayak yemiş ve sonunda kendini bir dövüşçüye dönüştürmüş. Tahliyesine az kalmışken televizyonda tuhaf haberler dönmeye başlar. Rus denizaltıları, Çin'in Tayvan'ı işgali, dünya hızla bir 3. Dünya Savaşı'na sürüklenmektedir. Max, beklenmedik bir şekilde babası Rafael tarafından hapisten çıkarılır. Rafael, oğluna dünyayı yok edecek bir savaşın patlamak üzere olduğunu ve Kimera adındaki gizli bir sığınağa gitmeleri gerektiğini söyler. Max, babasına öfkeli olsa da eski aşkı Anna'nın ailesinin de orada olacağını duyunca gitmeyi kabul eder. Helikopterle gölün ortasındaki gizli bir girişe varırlar. Burası, 47 seçkin ailenin 10 yıl boyunca hayatta kalması için tasarlanmış 20.000 metrekarelik devasa bir yeraltı lüks kompleksidir. İçeride spalar, dijital pencereler, gurme yemekler, yani akla gelebilecek her türlü lüks mevcuttur. İçeri girer girmez telefonları alınır ve onlara vücut değerlerini ölçen özel bileklikler takılır. Max, sığınakta annesi Freda, kanser hastası babaannesi Victoria ve Anna'nın ailesiyle yeniden bir araya gelir. Anna'nın babası Guillermo, Max'i görünüşte affetmiş ve onu yemeğe davet etmiştir. Ancak Anna'nın kız kardeşi Asya, Max'e karşı buz gibidir. Hem kardeşinin hem de kısa süre sonra kederden ölen annesinin intikamını istemektedir. Akşam yemeğinde bu zengin insanlar daha ilk dakikadan şımarıklıklarını göstermeye başlar. Sığınakta güvenlik ve otomasyon en üst düzeydedir. Bu yüzden garson servisi yoktur. Yemekler açık büfedir. Bu kural, hayatı boyunca hizmet edilmeye alışmış olan Max'in babaannesi Victoria'nın hiç hoşuna gitmez ve bir garsonun ona servis yapmaması fikrine bile katlanamaz. Tam bu sırada sığınağın yöneticisi olan karizmatik ve sert kadın Minerva odaya girer ve durumu açıklar. Dışarıda Rusya ve NATO arasında bombalamalar başladı. Bu sığınakta güvende olacaksınız. Ancak burası bir otel değil ve burada herkesin uymak zorunda olduğu net kurallar var. Kısa süre sonra Guillermo barda daha fazla viski istediği için barmen Tirso'yla tartışırken sığınak korkunç bir gürültüyle sarsılmaya başlar. Işıklar patlar, duvarlardan taşlar dökülür. Yapay zeka Roxanne, herkesin acilen kubbeye gitmesi için anons yapar. Herkes panik içinde kubbe denen devasa bir gözlem odasına koşar. Devasa ekranlarda dış dünyadan canlı yayınlar gösterilmektedir. Haber spikerleri nükleer savaşın resmen başladığını, dünyanın dört bir yanındaki şehirlerin haritadan silindiğini çığlık çığlığa duyurur. Ve tam o anda sığınağın hemen yakınındaki bir askeri üsse atılan nükleer bombanın patlamasını canlı canlı izlerler. Sarsıntı o kadar büyüktür ki yayınlar kesilir ve sığınak karanlığa gömülür. İşte o an milyarderler için dünya resmen sona ermiştir. Artık tek gerçeklikleri bu lüks mezardır. Ancak bizim bilmediğimiz bir şey var. Minerva kontrol odasına döndüğünde ekibiyle birlikte kadeh kaldırır. Kardeşi ve dahi bir mühendis olan Ciro'ya sarılır. "Başardık," der. "Simülasyon mükemmeldi." Az önce izledikleri her şey, sarsıntı, patlama, haber bültenleri, hatta sığınağın duvarından düşen o taş bile Minerva ve ekibinin aylardır planladığı devasa bir aldatmanın parçasıdır. Dışarıdaki dünya güvendedir.
Asıl plan bu 47 zengin aileyi dünya yok oldu yalanıyla kandırıp onları 10 yıl boyunca burada rehin tutmaktır. Peki neden? Minerva, yıllar önce çalıştığı şirkete milyarlar kazandıran bir proje geliştirmiş ama ödül olarak komik bir prim almıştır. O gün zenginlerin bu sistemi hak etmediğine karar vermiştir. Kardeşi Ciro'nun geliştirdiği yapay zeka Roxanne'ı kullanarak bu milyarderlerin dijital kopyalarını yaratacak, onların dışarıdaki şirketlerini ve servetlerini bu dijital klonlar aracılığıyla yönetecek ve paralarını yavaş yavaş kendi kurdukları sahte şirketlere aktaracaktır. Milyarderler ise bu soygunu finanse ettiklerinin farkında bile olmadan dışarıda kıyamet koptuğunu sanarak sığınakta güvende olduklarını düşüneceklerdir. Sığınakta günler geçtikçe bu zengin insanların medeniyet maskesi hızla düşmeye başlar. Max'in babası Rafael, yiyeceklerin karneye bağlanmasını protesto edip mutfağa basar ve koruma Yako tarafından şok tabancasıyla vurulur. Max, hapishanede öğrendiği dövüş teknikleriyle Yako'yu etkisiz hale getirir ve şok tabancasını çalar. Bu olay, Minerva'nın Max'i tehlikeli bir unsur olarak görmesine neden olur. Minerva, içeridekilerin kaçma umudunu tamamen yok etmek için simülasyonun ikinci aşamasını başlatır. Sözde antenleri tamir etmek için dışarıya 2 kişilik bir ekip gönderilir. Tabii bu ekip, Minerva'nın kendi adamları olan Luca ve Cindy'dir. Kubbedeki milyarderler bu ekibin kamerasından dışarıdaki sözde radyasyonlu, küllerle kaplı dünyayı izler. Planlı bir kaza ile Luca'nın eldiveni yanar ve radyasyona maruz kalır. Luca, sığınağa geri getirildiğinde vücudu sahte yanıklarla kaplanır. Minerva, içerideki en hassas kişilerden biri olan Guillermo'nun yeni karısı Mimi'yi Luca'ya kan vermesi için çağırır. Mimi, Luca'nın acı içinde kıvranışını ve yanmış vücudunu görünce dehşete düşer. Bu korkunç görüntü, dışarısı ölümcül söylentisinin tüm sığınağa yayılmasını sağlar. Bu sırada planın kilit bir parçası olan Minerva'nın sevgilisi ve sığınağın doktoru Julia, vicdan azabı çekmeye başlar. Yaptıklarının bir işkence olduğunu söyler, artık bu olayın bir parçası olamayacağını ve ayrılmak istediğini belirtir. Plana dair dışarıda konuşmayacağına söz verse de Minerva ve Ciro ona inanmaz. Julia'nın gittikten sonra fikrini değiştirip her şeyi polise anlatabileceğinden korkarlar. Tartışma sırasında Minerva'nın kardeşi Ciro, Julia'yı köprüden aşağı iterek öldürür. Yapay zeka Roxanne sayesinde bu bir cinayet değil, intihar olarak kayıtlara geçer. Aynı anda dışarıdaki gerçek dünyada planın bir ayağı daha yürümektedir. Guillermo'nun sağ kolu olan Osvaldo patrona ulaşamamaktadır. Minerva'nın ekibi Roxanne'ı kullanarak Guillermo'nun sahte bir dijital kopyasını, deepfake, oluşturur ve Osvaldo ile görüntülü bir görüşme başlatır. Ancak bir sorun çıkar. Osvaldo, yıllardır peşinde oldukları bir anlaşmadan ve BJ3 adında bir koddan bahseder. Yapay zeka Roxanne, BJ3'ün ne olduğunu bilemez ve sistem tıkanır. Minerva ve Ciro panikler. Uzun bir araştırmadan sonra Roxanne, BJ3'ün Guillermo'nun ölen kızı Anna'nın 40 milyon euro değerindeki şampiyon atının adı olduğunu bulur. Ertesi gün sahte Guillermo, Osvaldo'yu tekrar arar ve atın satışı için evdeki kasada bulunan belgeleri almasını ister. Kasanın şifresine ihtiyaçları vardır. Minerva, bu iş için ekip üyesi Ingrid'i görevlendirir. Ingrid, Guillermo'ya yakınlaşır, onu sarhoş eder ve flörtöz bir oyunla kasanın şifresini, Anna'nın doğum tarihi ondan öğrenir. Bu sırada sığınaktaki gerilim tırmanmaktadır. Mimi, Guillermo'nun kendisini sevmediğini fark eder ve depresyona girer. Max'in annesi Freda'nın ise yıllardır gizli bir ilişkisi olduğu ortaya çıkar, Guillermo. Artık ikisi de sözde eşlerinden kurtulduğu için ilişkilerini sığınakta yaşamaya başlarlar. Mimi'nin durumu kötüleşir, karaciğeri iflas eder. Tek kurtuluşu diyaliz makinesidir, ancak sığınakta bu yoktur. Asya, babasının yeni karısı olmasına rağmen onu kurtarmaya kararlıdır. Max, Anna'nın ölümünden kendini sorumlu tutsa da babasının hapse girmesine izin vermesi için onu hapishanede öldürtmekle tehdit eden Guillermo'ya olan nefretine rağmen Anna'nın hatırı için yardım etmeye karar verir. Kubbe, spa gibi lüks alanların yönü gösterilirken, Max hiçbir yerde acil çıkış levhası olmadığını fark eder.
Böylesine pahalı bir yerde mutlaka bir acil çıkış olması gerektiğini düşünür ve kameraların kör noktalarını aramaya başlar. Sonunda kameraların zor gördüğü bir yerde gizlenmiş belirsiz bir işaret bulur. Bu, onu acil çıkış merdivenlerine götürecek olan işarettir. Max bu keşiften sonra Minerva'ya gidip Mimi için dışarıdaki bir hastaneden diyaliz makinesi almayı teklif eder, ancak Minerva dışarısı ölümcül diyerek onu sertçe reddeder. Bunun üzerine Max ve Asya gizli bir kaçış planı yaparlar. İkili, sığınağın her yerinde olan kameraları ve bilekliklerindeki mikrofonları atlatmak için sevgiliymiş gibi davranmaya başlar. Yüksek sesli müzik eşliğinde odalarında buluşur, öpüşme sesleri çıkarırken fısıltıyla planı detaylandırırlar. Planları, Roxanne'ı devre dışı bırakmak, bir bomba patlatarak dikkat dağıtmak ve Max'in acil çıkış merdiveninden yüzeye çıkmasıdır. Bu sırada dış dünyada Osvaldo, Guillermo'nun isteği üzerine 900 milyon euroluk bir transfer yapmak için sahte bir şirketin Bangkok'taki ofisine gider. Minerva'nın ekibi sahte bir ofis ve onlarca aktörle onu karşılar. Sığınakta ise Max ve Asya harekete geçer. Roxanne'ın sistem odasına giden duvarda bir delik açarlar ve ana kabloları keserler. Tam o anda Bangkok'taki sahte Guillermo'nun görüntüsü donar ve ekranda Roxanne yazar. Osvaldo şüphelenmeye başlar. Minerva'nın ekibi panikle sistemi yeniden başlatır ve Osvaldo'ya bunun bir bağlantı hatası olduğunu söyler. Max ve Asya sahte bir bomba hazırlarken Minerva'nın adamı Yako onlardan şüphelenir. Max, Yako ile kavga ederken Asia gizlice ihtiyaçları olan malzemeleri çalar. Dışarıda Osvaldo transferi imzalamak üzeredir. Sığınakta ise Max ve Asia planın son aşamasını başlatır. Asia'nın gizlice topladığı kimyasallarla hazırladığı düzenek, ana elektrik panosunda bir kısa devreye neden olarak patlar ve tüm sığınağın gücünü keser. Panik anında ikili daha önce çaldıkları yangın tüplerini koridorlara sıkarak ortalığı dumana boğar. Sığınak tam bir kaosa sürüklenir, dumanlar içinde herkes paniklerken Max acil durum merdivenine tırmanır. Aynı anda Bangkok'ta Osvaldo dolandırıldığını anlar. Geri dönüp sahte ofisin tamamen boşaltıldığını görür. Polisi aramak için telefona sarıldığı an Minerva'nın adamları Luca ve Ingrid tarafından yakalanır ve öldürülür. Sığınakta Asya, Mimi'nin odasına koşar ama çok geçtir. Mimi, Max'in babaannesi Victoria'nın verdiği yüksek dozda morfin yamaları yüzünden ölmüştür. Asya, Max'e kulaklıktan ulaşır. Mimi öldü. Artık kaçmak için bir sebebin kalmadı. Max bir an duraksar. Yüzeye çıkan asansörün kapısındadır. Geri dönmek, bu lüks yalandaki sefil hayata devam etmektedir. Hayır der. Artık bir sebebim var. Kendim. Asansörün düğmesine bastığı an peşindeki Yako koridorun sonunda belirir ve ateş etmeye başlar. Mermiler cam asansöre çarparken Max hızla yüzeye, yani gerçek dünyaya doğru yükselir. Ve sezon, Max'in sığınağın kapağını aralayıp yok olmadığını gördüğü gerçek dünyanın güneş ışığıyla yüzleştiği o an biter. Ve böylece Max'in gerçek dünyaya attığı o ilk adımla sezonu noktalıyoruz. Dışarıda onu neyin beklediyse tam bir muamma. Yok olmamış bir dünya ama aynı zamanda Minerva'nın adamları tarafından işlenen cinayetlerle dolu bir dünya. Peki sizce Max ne yapacak? Minerva'nın bu devasa yalanı ortaya çıkacak mı? Asya ve içeride kalanların akıbeti ne olacak? Dizinin ikinci sezonu gelirse tüm bu soruların cevabını yine burada bulacaksınız. Milyarderlerin Sığınağı'nın tüm hikayesini bizimle izlediğiniz için teşekkürler. Siz sığınakta olsaydınız bu yalanı fark eder miydiniz? Yorumlarda kendi teorilerinizi paylaşmayı unutmayın. Bir sonraki Sonunda Ne Oldu videosunda görüşmek üzere. Kanala abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Hoşça kalın.